Ndabaramukije nongera ndabaha ikaze muri kino kiganiro c'Inama Nshingamateka mutegurirwa n'igisata cyo kumenyesha amakuru n'ubuvugizi mu biro vya Nyeniteka umukuru w'Inama Nshingamateka. Muri iki gihe c'akaruhuko k'abashingamateka abarongoye Inama Nshingamateka nk'uko bama baritayeho cyane gukomeza imigenderanire n'izindi nama nshingamateka zo mu bihugu vyo hanze. Inama igira iyijana na 46 y'ihuriro ry'amanama nshingamateka na nkenguzamateka ku isi Union interparlementaire yarabereye Imanama ku mugwa mukuru w'igihugu ca Bahrain kuva ku igenekerezo rya 12 kugeza ku rya 14 Ntwarante uyu mwaka wa 2023. Uburundi bukaba bwaraserukiwe aho intumwa zabwo zari zirongowe na Nyeniteka Daniel Ndabirabe umukuru w'Inama Nshingamateka aherekejwe n'abashingamateka batatu. Icivugo c'iyo nama cavuga giti duteze imbere umubano mwiza n'ikibano kidakumira kugwanya ukutihanganiranira. Amajambo atandukanye yaragiye arashikirizwa n'abarongoye amanama nshingamateka na nkenguzamateka y'ibihugu vyari vyaserukiwe. Nyeniteka Daniel Ndabirabe yaciye yizegwa kugira agire ico ashikirije nk'inararibonye mu bikorwa bijanye n'inama nshingamateka, agira ko asozera amajambo yagiye arashikirizwa n'abakuru b'amanama nshingamateka na nkenguzamateka b'ibihugu bishika 31. Muri make Nyeniteka Daniel Ndabirabe yashikirije impanuro zishingiye ku bintu bitandatu bikuru aho twovuga nko kwitaho ibijanye n'umubano mwiza bikava mu majambo bikaja mu bikorwa hamwe no kwama birindana ntaryo isoko ari ryo ryose ryo kwega uguhungabana canke umutekano muke. Sa 46e assemblée de l'institution interparlementaire. Nyakubahwa urongoye inama igira ijana na 46 y'urwego ruhuza abashingamateka n'abakenguzamateka ku isi, tubanje gukenguruka kuri ubu butumire. Dushimira abatunganije iyi nama ukuntu twakiranywe igishika cinshi nk'abavukanyi. Twumvirije amajambo yagiye arashikirizwa uno munsi, ndaza guca magufi. Nk'abashingamateka n'abakenguzamateka benshi tuvuye mu mihingo itandukanye mu migambwe twatowemwo, iyo tuvuze umubano mu mahoro hamwe no kwihanganiranira twobanza guhera ku migambwe yatwizeye ikadushira imbere. Ico nico ca mbere. Ikigira kabiri, ingorane nyamukuru ni ingene twokura mu majambo umubano mu mahoro tukawushira mu ngiro. Nico nyamukuru. Ikigira gatatu, nk'abashingamateka n'abakenguzamateka haraho tugira ubwoba bwo kuvuga ukuri, naho uko kuri koba kuri imbere yacu. Reka tube twebwe nyene dushigikire cyane ubwigenge bw'ibihugu vyacu kandi twiyamirize abivanga mu vyacu, duca intege ibidutandukanya. Ikigira kane, nk'abashingamateka n'abakenguzamateka dukwiriye guteza imbere ugukomeza imigenderanire iyo ariyo yose hagati y'ibihugu mu karere duturukamwo mbere no kwisi yose. Ikigira gatanu, twirinde twebwe abashingamateka n'abakenguzamateka ikintu cyose coba isoko ryo guhungabanya umutekano kivuye hagati mu bihugu vyacu. Ikigira gatandatu ari naco cyanyuma, twigore dukure ibitabereye mu mico no mu mvugo zacu ibiza kugirira nabi bagenzi bacu bigahungabanya amahoro. Aho rero niho mugenzawe atuma wewe nyene ubaho. En dernier lieu, je dirais, nettoyons, aidons les États, nos États respectifs, à nettoyer nos cultures, et nos langues de tout ce qui stigmatise autrui, de ce qui met mal à l'aise autrui. Et ainsi, l'autre deviendra la raison de mon être. Muri urwo rugendo mu gihugu ca Bahrain,
Nyeniteka Geraze Daniel Ndabirabe umukuru w'Inama Nshingamateka y'u Burundi yaritavye kandi ubutumire bw'inama igira kabiri y'ihuriro ry'abashingamateka n'abakenguzamateka bo mu bihugu bidafise aho vyegamiye. Iryo huriro rirongowe n'umukuru w'Inama Nshingamateka y'igihugu ca Azerbaijan rikaba ryashinzwe kuva muri Gitugutu umwaka wa 2022. Rifise ahanini ihangiro ryo guhangana n'ingaruka zavuye ku kiza corona hamwe n'ibindi biza bihanze isi bikayihungabanya. Icifuzo kikaba ari uko ibihugu bitagira aho vyegamiye biba kumwe hanyuma bikabitahura kumwe. Mu ntererano Nyeniteka umukuru w'Inama Nshingamateka y'u Burundi yashikirije yifuje ko hoshimangirwa ku mategeko agenga uwo mugwi kugira abawuhurikiyemwo bamenye neza uko ibikorwa vyorangurwa mu guhangana n'ibibazo bihanze isi, mugabo bitwararikana cane cane iterambere rijanye n'ubutunzi hamwe n'ubuzima bw'abantu. Yarasabye kandi ko hoshigwaho urwego rutunganijwe neza hisunzwe amategeko no kuraba aho uburyo bwova mu ntumbero yo gushiraho ubuhinga bubereye bwo guhanahana amakuru hagati y'abashingamateka n'abakenguzamateka. Niho yaciye yerekana ko bizotuma haba kuganira mu buryo bwiyaguye kandi mu mahoro atakwinubana. Muri kino kiganiro Inama Nshingamateka y'u Burundi yipfuje gushikiriza iciyumviro mu nzira zo gushinga urwego kugira ngo rurangure imirimo neza. Mu vy'ukuri inama yahuje Inama Nshingamateka z'ibihugu ataho vyegamiye yabereye i Baku mu gihugu ca Azerbaijan mu mwaka wa 2022 yarashitse kwihangiro yari yihaye kandi yongera iratora amategeko ngenderwako y'ugo rwego. Intambwe kurikira irasaba ukwitanga kwacu twese kugira ngo urwego rukomere. Muri iyo ntumbero umugwi uri kurakora ico gikorwa wotegerejwe gutanga icegeranyo kubijanye n'ukugene ugo rwego rwubatse n'ingene rukora. Icegeranyo kigatangwa ku bagize ibiro by'ugo rwego na cane cane ingene hotogwa aho ivyo biro bizoba bikorera, hatibagiwe uburyo bw'amafaranga n'amabanga urwego nshingamateka na nkenguzamateka ruzokoresha eka n'abagize ugo rwego nyene. Hokongerwamo kandi ibijanye n'imigenderanire hagati y'urwego nshingamateka na nkenguzamateka y'ibihugu bigize umuryango hamwe n'urwego nshingamateka na nkenguzamateka y'uwo muryango ku ngingo zofatwa ku rwego rw'ihuriro. Kugira bishikweko buri rwego rw'Inama Nshingamateka na nkenguzamateka vy'igihugu kiri muri iryo huriro vyo kongera mu mategeko asanzwe abigenga ayandi mategeko bizoba vyakuye mu mategeko azoba agenga urwego rw'Inama Nshingamateka na nkenguzamateka ruhuza ibihugu ataho vyegamiye mu vya politike. Inama Nshingamateka y'u Burundi irizera idakekeranya ko bizozana akunguko kadasanzwe ku bihugu bigize iri huriro. Uburyo bwo guhanahana amakuru hagati y'inzego nshingamateka na nkenguzamateka z'ibihugu bigize iryo huriro hamwe n'inzego nshingamateka na nkenguzamateka bigize urwego rw'ibihugu bidafise aho vyegamiye buzohabwa ikibanza c'iteka. Mu vy'ukuri iri hanahana ry'amakuru ryobereye hagati y'imigwi yamaho kuko ari ikibanza ciza aho abaserukira abandi baronka akaryo keza ko guharanira amahoro mu buryo bwiyaguye atagukumirwa. Inama Nshingamateka y'u Burundi ifata ko umugwi wamaho wohabwa igikorwa bwite. Ico gikorwa kikaba gitomorwa neza n'amategeko agenga ihuriro. Mu bikorwa vyayo hobamwo gutegura no kwemeza ingingo imbere yuko zitogwa. Rero nk'abashingamateka n'abakenguzamateka tugize urunani dutegerezwa guterera ivyiyumviro muri iki gikorwa, tukongera tukanitabira atari gusa mu itegurwa ry'ingingo ariko kandi no mu guhanahana ivyiyumviro ku bijanye n'ibiringo inzego zomara. Urunani rw'Inama Nshingamateka na nkenguzamateka z'ibihugu bitagira aho vyegamiye duhamagariwe guterera bikomeye mu iharanira ry'amahoro mw'isi na cane cane mw'ibi bihe turimwo. Nyeniteka yasozereye asaba ko hobamwo intererano y'abashingamateka n'abakenguzamateka bahurikiye muri uwo mugwi mu gukomeza amahoro ku isi mu mwumvikano ntangere. Nyeniteka akaba yaganutse ku munsi wa gatatu igenekerezo rya 15 Ntwarante.
ashitse ku kibuga c'indege mpuzamakungu Melchior Ndadaye yarashikirije muri rusangi ingene urugendo rwagenze n'icavuyemwo. Nivyo koko tuvuye mu rugendo mu gihugu ca Bahrain nkuko nari nabibamenyesheje dufata urugendo twavuze ko hari ibibazo twari tugiye kwiga muri iryo shirahamwe ry'ibihugu bidafise aho vyegamiye. Hari yindi nama yari yateganijwe, inama y'ishirahamwe ry'abashingamateka mu isi yose. Iyo nama nayo igira 146 yari yakoranye hambavu iyo nama yari yateganijwe y'ibihugu bidafise aho vyegamiye birenga 120. Rero nabwiye ko tugiye kuraba ingene amategeko atunganya uwo murwi w'ibihugu bidafise aho vyegamiye twaremeje umwaka uheze kugira ngo turabe none ingene yoshigwa mu ngiro. Twabwiye kandi ko hariho no kwiga ikibazo c'ingaruka za COVID-19 cyakiza COVID ko bakivuga, kugira ngo turabe ingene ibihugu byoshobora gufashanya kugira ngo bihaguruke bibaduke bive mu kintu kimeze nk'itiro, kubera ko kiriya kiza cabasinzikaje cyane. Ikindi naco hariho amashirahamwe mpuzamakungu ashika 4 akomakomeye yari yasavye ko yoba indorerezi muri ivyo bihugu, muri uwo murwi ibyo bihugu bidafise aho vyegamiye. Ibyo byose rero twarabitunganije mugabo ku rundi ruhande kuko nayimbuze hariho iyindi nama ahubwo yatangurira iyo y'ibihugu bidafise aho vyegamiye. Iyo nama rero yari y'abashingamateka ku isi, nabo bari mu byo bita union interparlementaire, ni ukuvuga ishirahamwe ry'abashingamateka bose abazungu abirabure bose bari baserukiwe. Noneho kubera ko ariyo yatanguye byabaye ngombwa yuko iyo nama tuyijamwo, iyo nama ya mbere y'abashingamateka. Ico bigamwo gikomeye ko ari kuraba aho ingorane ziva mu bihugu bitandukanye ku isi. Ikintu bagiye gusanga rero kimeze nk'ico bahurira ko bose, bagiye gusanga hari ikintu cyo gukumirana. Uriya mu Burundi bakunda gukumirana, ariko ni muri ibyo bindi bihugu byose byo ku isi ico kintu cyo cyagiye kivugwa cyane ko bakumirana. Ikindi cyagiye kuzamo ni ukutababaranirana, intolerance, kutibabara abandi. Ugasanga ari icyo kintu cyo kwiraba gituma abantu bose bashaka kugira ngo abashoboye gushikira ibi na biriya bashobore kuvyihariza, noneho abandi nabo babakumire ataco bagira ntibashobora ko. Ibyo rero bibazo bituma bagiye gusanga yuko mu bihugu byinshi bituma haba umutekano muke. Uwo mutekano muke rimwe na rimwe ugashikana no ku ngwano hamwe ku ntambara, hanyuma ubutunzi bw'ibihugu bitandukanye bugasubira inyuma ntibirenga abandi nabo ntibigere bava aho bari. Ico nico cari kibazo nyamukuru. Noneho nk'u Burundi kubera twebwe ibyo twaciyemo, turabwiye ko twashoboye gukora ibintu bijyanye n'amasezerano kandi n'ubundi twama duteza imbere mu kuyunganira mu mategeko n'amabwirizwa agenda atorwa agenda ajaho
kugira ngo noneho kwa kumvikana, kwa gufatana mu nda, kwa kudakumirana. Murabona bijya byose bavuga abakenyezi kuba mu nzego izi bice 30 birenga 30% byibure. Ivyo ahandi mu bindi bihugu ntibibaho. Mu bindi bihugu abakenyezi sinzi bituzi ingene babigenza, ariko abakenyezi ntibaserukiwe nk'uko abakenyezi babyifuza. Mugabo twebwe muri rusangi turagerageza gukora uko dushoboye kugira ngo ico kintu cyo gushira ku munzane baba mu bintu bijanye n'indero, haba mu bintu by'ubuzima, mu bijanye n'amagara y'abantu. Murabona ko hageze naho azi ibyo bintu byo kwiga ku buntu gushika abavyara ku buntu gushika ibintu nka bene byose kwari kugira ngo turabe ingene umwe wese aho ahereye yoshobora gushikwa ko n'ingingo nziza zoshobora gutuma nawe yumva ko yorohewe mu gihugu. Muri iki gihe c'akaruhuko abashingamateka baritaho cyane kandi ibikorwa vy'iterambere rusangi, aho bifadikanye n'abenegihugu mu ntara zitandukanye mu kubatera intege mu bikorwa rusangi vyo ku munsi wa gatandatu. Ku munsi wa gatandatu rero Nyeniteka Gerase Daniel Ndabirabe, umukuru w'Inama Nshingamateka, yazindukiye mu ntara ya Gitega aho yifadikanije n'abenegihugu mu bikorwa vy'iterambere rusangi. Ivyo navyo bikaba vyari vyo gusibura ibarabara ry'igihugu nimero 8 ku mutumba wa Songa uri muri komine ya Gitega, aho abenegihugu bari basidukanye n'iyonka kwitaba ko kamo. Inyuma y'ivyo bikorwa, Nyeniteka umukuru w'Inama Nshingamateka yarashikirije ijambo abenegihugu aho yabahaye impanuro zitandukanye. Yaragize icyo ashikiriza ku vyerekeye umugwi ujejwe ukuri no kunywanisha abarundi CVR, aho yasavye abenegihugu kuvuga ukuri mu vyabaye atabwoba, gutanga ikigongwe hamwe no kumenya gusaba ikigongwe bafatiye ku rukundo Imana yakunze abantu. Tuti uri kwa kumenya ukuri no kurekuranira nidukore twiyubagize ibi bintu tugira ngo ni bikuru. Wowe ngo ntihogira kana cy'ikigongwe, wowe ngo ntiwotanga imbabazi kuri kanaka umubwira ngo yarakwiciye yagize gutyagize ibintu birebire. Ehe, wowe ubwawe uri ikigije hano ku isi, siyo tuhegeye kuvuga. Wowe nyawe uri hari inyuma. None kubera iki wo kwanka guha ikigongwe mugenzi wawe kigusavye? Kubera iki? Yarakwiciye nivyo. Mbega aho yakwiciye, urya yakwiciye wibaza ko yari iki? Yari ikigije, kuko nawe uri ikigije. None ibyo twobipfa, ibyo koko byo kwanga ko tugiranira ikigongwe, byo kwanga ko dusabana imbabazi, byo kwanga ko tuvuga ibyabaye. None Imana avuze iti reka jewe niyizire. Aha kwiyizira iravuga iti reka jewe niyizire mbe mu Burundi kugira ngo unubwo muri ibyigiji jewe noneho nze ndababemwo muhinduka abantu nyabo. Niki Imana iri kurakora ye? None kubera iki tuyankira? Imana iravuga iti ndaje ndababemwo mbe mu Burundi umwe wese ndamubemwo ndamuhindure abo umwizigirwa abo umwana wanje, kandi nawe mu byashize imbere ni ikigongwe. None kubera iki utotanga ikigongwe? Kubera iki utosaba imbabazi? Nyeniteka umukuru w'Inama Nshingamateka yaribukije abaraho ko kuva uyu mwaka utangura hari vyiza vyinshi Imana iguma iho Burundi, aho akavuga ingene nyenicubahiro umukuru w'igihugu amaze kwizegwa mu mabanga hambaye ku rwego rwa Afrika, ku rwego rw'umuryango w'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko,
eka mbere n'urongoye inama nshingamateka y'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko akaba ari umurundi. Yabasabye ko boja barasenga iminsi yose mu gukengurukira Imana kuvyirika irakorera Uburundi. Nukuri biratangaje ko kuva mu ntango z'uno mwaka biratangaje ko mu Burundi dusa n'abaronse ibidari, reka ndabivuge gutyo, ibidari birenga 5 kuva mu ntango z'uno mwaka. Ukibaza none ivyo bintu bivahe? Mbega wibagije wewe icyo Uburundi bwoba bwarakoze gikomeye cyane kurusha ibyo bwari busanzwe bukora, cyo bikihe cyotuma ibihugu byose bishira Uburundi hejuru? Reka mbanze ndababwira, mwarumvise yuko mu bihugu by'ubumwe bwa Afrika Uburundi babuhaye ikibanza cya 3 muri mu bumwe bwa Afrika. Kuvuga tubaze vice president ko umuntu yobyita, ariko mwebwe mwumva ko twakoze iki kugira ngo bavuge bati turabahaye uwo mwanya? Ni yamana Imana yarakoresheje babana ati nimundeke nikorere, mwebwe ni munsenge gusa. Yamana yarakoze, nimukoma amashiye. Ivyo bitiwe noneho bati abajene, abakiri bato, abajene muri Afrika yose, abajene bavuze bati nyene icyubahiro mukuru w'igihugu cy'u Burundi, turashaka ko ari wewe uduseri kutubera inyenyeri, tubera inyenyeri kabisa itumurikira. Ati kandi twifuza ko n'icicaro cy'ishirahamwe ryacu ry'abakiri bato yoba i Bujumbura mu Burundi, muri Afrika yose. Ngiyo yamaniro ngirakoze kimenyetso. Kibaza none aho twakoreye ko bitari byaraje, mugabo Imana itubwira ati nsenga, arya masengesho tuzatwakorera hano cyangwa tubaje n'ahandi, arya masengesho n'ay'ukuri kandi Imana irayumva. N'ikimenyamenya nuko duca tubona hariya hejuru urugori kuzuba, rurya rugori Imana yikwira twereka ati ndababona bana banje, ndababona ibyo muri mu ndabibona, muri mu bintu byiza ni mubandanye. Rero icyo ni kindi. Noneho nibihagarariye aho, ejo bundi bati muri mwishirahamwe rya Afrika bati mu 2026 umukuru w'igihugu cy'u Burundi niwe azorongora iryo shirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika. Twabera mumva ibintu, kumva amajambo biroroshe, ariko wewe niwiyumve wewe wakoze iki kugira ngo ibyo bintu bikunde. Hari abantu bahora babona nk'abantu bacu cyane cyane abo mu ngabo z'umutekano cyane ingabo z'igisirikare, tukabarungika hirya no hino, bamwe bakagira amasanganya ariko bakabandanya bitanga. Abantu ntibamenye ko utabonye agasohoka nubona kinjira kujya kwitanga. Nimwibaze ko hari abantu bose bahumirije, hari ababikurikirana bakabona ukuri, bakabona Uburundi ukwigoro nta kigoro bakora. Aho hose tukabishikiriza Imana, Imana nayo igakoresha abantu hirya no hino. Ibyo byose ni ibyo usengera kandi ibyo gushima. Bati mu karere duhere mu karere k'ubuseruko baciye baduha urongo y'inama nshingamateka y'ibihugu 7 byo mu buseruko. Umukuru wa EAR ubu n'umurundi. Imana irabikora. Aho Imana nubwo ibikora ibandanya iducunga natwe kugira ngo irabe koko ko tubandanya tuyigororokera. Aho dukosheje nidusaba imbabazi,
Mu kurangiza Nyeniteka yavuniye akagohe abanyagitega ko boreka kuguma baduza ibiciro vy'amatongo kuko vyibonekeje ko bisigaye biri hejuru cyane, ivyo bigatuma iterambere ry'igisagara ca Gitega ridindira cyane. Ku ruhande rwiwe icegera ca mbere c'umukuru w'inama nshingamateka, umushingamateka Sabine Ntakarutimana yarifadikanije n'abene gihugu bo mu ntara ya Muramvya mu bikorwa vy'iterambere rusangi vyabereye muri komine ya Mbuye hari ku munsi wa gatandatu igenekerezo rya 11 Ntwarante uyu mwaka wa 2023. Ivyo bikorwa bikaba vyari bijanye no kwegereza amabuye yo gusasa hasi no kuduza impome z'ishure shingiro rya Kivuga ya kabiri riri ku mutumba wa Teka. Iryo shure rigizwe n'ibirasi 4 rikaba ari ryo gusubirira irindi ry'ibirasi 6 ryabomotse mu mwaka wa 2017. Mwijambo yabashikirije umushingamateka Sabine Ntakarutimana yarashimiye abene gihugu kukungene bitaho ibikorwa vy'iterambere rusangi, yongera basaba kuguma bavyitaho ku murindi ushimishije. Mu gihe ari mu kwezi kwahariwe umukenyezi, icegera ca mbere c'umukuru w'inama nshingamateka yasabye abakenyezi kuba inkingi y'urugo, bongera berekana uburongozi bwiza mu byo bajejwe mu ntumbero yo guteza imbere aho babaye, na cane cane ko aribo bahanuzi ba mbere mu ngo n'imiryango. Cyatse kubibutsa ko turi mu kwezi kwa gatatu kwahariwe umukenyezi. Umukenyezi nawe tukaba tuzi ko ari inkingi y'iterambere. Banyembuye muri ngaha nashimye ko nabonye harimo abakenyezi muri ibi bikorwa. Abakenyezi dukomeze kuba inkingi y'iterambere guhera mu miryango yacu, ku mitumba aho turi twerekana ico dushoboye, mu mazone twerekana ico dushoboye, muri komine aba bastanteri sinkekeranya ko birirwa barabereka ico bashoboye, sinkekeranya ko ku rwego rw'intara aba bahanuzi babura amatari b'abakenyezi birirwa barerekana ico bashoboye. Sinkekeranya mwabibonye aba badushigikiye n'abakenyezi. Abakenyezi rero ntidusubire gusigara inyuma, na twebwe dufatane mu nda kugira ngo kumwe tutegereza kuba inkingi y'umuryango, tugire ico dufashije imiryango. Naho nashaka gushika abagabo bari ngaha, abashinga ntahe bari ngaha, ntimuhave mushavura muti mbega ivyatuzanyemwe n'ibiki. Nta mukenyezi haba hatari umugabo iruhande yiwe kugira ngo bagire iterambere rya bose atawusigaye inyuma. Namwe mwiyumve ko mutegerezwa kutubera akarorero keza kugira abakenyezi tugira aho dukorera, abakenyezi tugira aho twibarukira, abakenyezi tugire aho tubahanurira, kuko umukenyezi n'umuhanuzi wa mbere mu rugo. Icegera ca mbere c'umukuru w'inama nshingamateka yaragarutse kandi ku bijanye n'indero, aho yasabye abarezi bahumbisha abanyeshure bajejwe kurera ko bohindura iyo ngendo mu maguru masha. Nayo ku bijanye n'igisabo c'abanyembuye kijanye no gusahirizwa ku bikoresho vyo kubaka nk'isima n'amabati, umushingamateka Sabine Ntakarutimana yabemereye ko agiye kugishikiriza ku babijejwe. Aha hakaba ari naho dusozereye kino kiganiro. Turabashimiye mwebwe mwese mwagikurikiye, naho ubutaha.